Penjelasan makna-makna lapas, lapas, daripada lapas judul Karena ya akademiknya Karena di dalam karya tulis Para calon-calon sarjana biasa Penjelasan judul Makna daripada uh, judul kalimat demi kalimat Syarhu ma'ani al-fazil ma'ulqun Penjelasan makna-makna daripada lapas-lapas judul Wa min ahammi maqasidil Dan di antara paling utama Paling penting Tujuan daripada kitab-kitab Fahmu -kitab, ma'ani al-fazil maudu'an Yaitu memahami makna-makna Lapas-lapas yang dipakai dalam judul Jadi mulai dalam karya ilmiah biasa Lah mulai dalam perguruan ilmiah Akademik Harap orang variabel dalam sepuluh dulu harap variabel sampai dulu variabel dan kandungan judul. Misalnya harap mahasiswa nulis apa ini korelasi antara kejahatan dengan kemiskinan. Mari dua variabel itu adalah hubungan antara kejahatan dan kemiskinan. Bila yang berangkat Kadaluwaku ayahku laku pram mungkin saja kepakiran itu akan menyebabkan orang jadi kafir. Nah ini yes, dari moto separah ini Hatta <tinyatakan> ya setiakul sehingga mampu oleh para pembaca ada pahmi makani atas memahami makna-makna wamacosida ha dan tidaknya dan. tujuan daripada kita ini. Jadi dia terbaca judul dia doang, Paham tahu oh, ni orang kita bahas. Karena dalam judul itu kadang-kadang termasuk ya arah barul hati apa uh, barul istihlau, para istilah orang mana ni. istilah itu adalah satu lapas isi mengisyaratkan satu lapas yang terdapat di dalam muka lima, mengisyaratkan apa sih terbahas di dalam aksana Ya, nah, sebabnya lamun le, dalam istilahnya mubah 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 itu sekitar daripada mukaddimah bahas kemudian khatimah jadi setiap karya tulisnya itu daripada mubah itu yaitu mukaddimah bahas kemudian khatimah namun dalam bahasa Indonesia para jari eh, eh, opening Kemudian lalu adalah pembukaan, kalimat pembukaan. Kemudian orasi artinya pembahasan. Barulah konklusi kesimpulan. Kesimpulan. Kemudian berulang uh, happy ending. Artinya penutup yang bagus. Isu Fatimah. <tuh> Wa amal maudhu dan apapun judul ini sebagai berikut Al-awal Sapa Sapa Ismu ala bimu anasin Sapa itulah isim Nama Perempuan Karena ia ya, kalimat Sapa ini termasuk Mu'anas bil alifil mamduda Ala sigatil masdar Ala sigat masdar Wa maknahu anakok Artinya adalah bersih Keluarkan lawan daripada keruh, lawan daripada keruh. Walau kalau jalan satu dan dikatakan kedudukan yang bersih, ainakau jalan sehari, yaitu kebersihan kedudukan. Kau lihatun memayu yang sunyi daripada apa yang menggeruhkannya, adalah daripada sapa, Dinara kotoran-kotoran sebelum bangnya jadi kamis. Wakada lika mitlo sapun. Begitu juga seperti kalimat yaumun sapun. Hari yang bersih, hari yang bersih. Apa itu Yakni yaumun musyrikun yaitu adalah hari yang cerah. La yukadiruhu gaimun, tidak di kelabui oleh Gaimon oleh awan, oleh mendung, <tuh> Aulihun <awam> oleh alim. Wawa ismu alam syashin dan dia adalah juga menjadi isim alam seorang nama perorangan. Muannasin yang muannas. Wadahu intisarun til <tuh> alamil <tuh> arabi dan baginya tersebar di dunia Arab atau di nama-nama orang Arab maksudnya. Wa minal asma'il mutasyabihat dan di antara nama-nama yang serupa li ismin ismin bagi nama syafa. Jadi jadi akhirnya sih ter, uh, membuat kadang-kadang jadi tersamar dengan syafa no, sapsap. Sapsap. Kemudian Sofia. Kemudian Sapuah. Ani, dia kata daripada Sap-sap syaf no ini, berarti sapak no si Sofian ini, berarti sapak Sapuah pun surah dua Ismu sapak min asma'il arabiyah Nama sapak itu adalah daripada nama-nama Arab Wahia min al asma'il jadilah Dan sapak itu adalah termasuk nama yang cantik Nama yang cantik Sawa umkana dalika bil ma'na Sama ada yang dikandung pada makna Oh bil lafzi Ataupun lapas artinya Pada makna artinya kan bersih Kemudian secara lapas Bagus kira-kira kata sapa Kata sapa Kadang-kadang kadang-kadang Nama nubwa drakor nu Lenzi kanzu Memang Kanzu ini berarti gudang Mau namun kenzu lagi tapi dah ni keju bukan tu Dia dah hudang Jadi Sama umkana dari katil makna Okey lapsi sama ada yang dengan itu Pada maknanya Atau berlapasnya Pak Ismu Sapa Ismu Mahlubun Maka nama Sapa itu salah satu daripada nama yang disukai Nama yang disukai Ta'rif wa ma'na sapa, ta'rif dan makna sama. Pil kamus al kuli pada kamus al kuli kamus al-arab kaum arab, Siapa? masdar min sapa. Kalimat sapa la masdar dan para surta. Mislu sapa, mislu sapaat, ay as-sa'atu as Yaitu adalah saat-saat kebersihan. Ay a't auqatu sa'adah, waktu kebahagiaan. Sapau sarirati yaitu orang yang bersih sarirah sarirahnya adalah bagian hati yang paling dalam Aina artinya kebersihannya kemudian al-marifatu di kitab ilmu wafa di tasawuf pada kitab al-mu dengan uh, di ma'rifatil tasawuf dan pengetahuan tasawuf dan syurti yukalu al-ma'rifatu hiya tariqatul musul iaitu adalah jalan yang menyampaikan ilal al alamil ma'muli iaitu kepada alam yang direncanakan yang dicita-citakan di ma'rifatil kawa'idi dengan mengetahui teori-teori kaedah-kaedah wadah itu dan ketentuan-ketentuan marusulil -ketentuan, muridi eh, ayo marusulil mazidi dan pokok-pokok tambahan al-ma'rifat inda sunniyati sedangkan arti ma'rifat di sisi al-tasawuf muqaddamatun yaitu abu kalimatun artinya kadimah karena apa Ma'rifatullah ummu urudin mengetahui kalau itu merupakan awal daripada agama jadi awal agama adalah marifat tidak ada syariat Mar jadi marifat duluan karena awal rumah awal wajibin alam insani marifat pun ilai bis kalau oh, dikumbirnya saya tidak lama untuk tahu saya ingin sembahkan. Nah ya sebabnya dia tahu dulu Tahu saya sedikit sembah Nah barulah kita ajar, membicarakan Membicara ke penyembah jadi ia ya, makna daripada Ma'ifatullah waludin Il yu adu Ba'da surah matara'i Karena dia Dianggap Dianggap sebagian daripada Tangga-tangga semua tarekat. Indah Muhammad Ali bin uh, Muhammad Ridho Al-Hakim Ini menurut seorang ulama sekarang ini Muhammad Ali, Muhammad bin Al-Akhir wa tarif dan tarif ima yakana walutani iaitu pada apa yang mendapatkan yang kedua ilmu tasawuf biwaspili ilmu tasawuf dengan sifatnya hadrun ulumi iaitu sebagai uh, had daripada ilmu wajahat ilmu al islamiah ammat tali tu ada yang ketiga Payung kerapu ialah ikhtibat yang nah, Kemudian yang kedua mati mari adalah maka dijalani dia kepada kaitan dengan persapa. Fakta masukiatnya maka mem apa mem mem mementingkan oleh para ahli tasawuf di muka syafa dengan ilmu muka muka siapa artinya bau kita tahu barang si tidak tahu sinik ada lagi. Apakah setiap supino itu ia ialah nak sampai untuk muka siapa untuk menyaksikan akan segala sesuatu yang merupakan sirunmo. berbeda dengan indigo, namun indigo ini tidak perlu belajar karena ia memang karakter tuan kita Yunus Allah Taala dengan indigo. bau tidak tahu isinya bau bos tidak tahu kejadian sikit terjadi di kita Jumat dan di kita Minggu. Wa ma'rifatullahi dan mengetahui Allah Ta'ala itu gairah annal kathira min alil ilmi wa tanwir. Selain daripada bahawa dia banyak daripada ahli ilmu dan ahli cahaya. Kad awsyakuhu sungguhnya mereka itu telah mensifatkannya. Wa <tuh> ta'awwalu kalamahu ta'wilan makbulan. Dan mereka itu mentakwil akan ucapannya dengan takwilan diterima. Ini tentang uh, marifat. Jadi gua dulu sampaul marifat. Cuma terus lanjutannya tentang zakaul mudrikah Jadi lagu kuat kita di Aulia Tinturos, Tilbati Anit Arbiya Tisupian, Indal Gadali,